Ingenuità Papà, mi fa una mazzia due giorni E che non importa, sì, ma già fa grossa Allora fa una ragazza tutta l'ora E tannava che fa con un bruttoso Se sa, quando uno è grossa è meglio assai Ti spassa, tiene i soldi, sei soldato Vede città che non ne hai vista mai La verità, pure io mi so scusciato Questo succede perché voi tenete un'opata sola Se capisce allora O mio, pure mi fate che credite ma raramente Quando vieni a fuori Perché quello che vieni ogni mattina Mi porta il caramello e la fresellina